Etia aji la khobor tu le janai di ase. Poila ase, The Rising People's Party khan pra kuntu A Walk to Save Nagaland koina theme pra birai kena jaise, utu tu le tahan jakale khotom hoise na ase, aru tahan Dimapur te ena punjise na ase. Tahan laga President Joel Naga pra lui kena etu tahan jaise na ase, aru tahan koa ase ki etu tu le 2023 te kuntu mohan Nagaland te assembly election thaki ase, utu laga, utu nimite tahan laga party laga etu campaign shuru hua laga ase, eneka koi ase. Tahan tu le 20 manu nishina jaise ena koa ase, 21st of February te shuru kurina ja tu le approximately 980 kilometers nishina tahan cover kurise ena koa ase, aru almost sob districts te jaise ena koa ase, except Zunheboto, Tseminyu aru Noklak, etu khan hi chua nai ena koa ase, nahole alak khan sob tu le choi kena jaise eneka koi ase. Etu Dimapur punja piche te Joel Naga pra tu le public gathering te kotha koa time te tai pra koise na ase, tahan etu para jala tu le suku khulia laga ekta thakise na ase, aru tahan laga suku khulise eneka koise koa ase. Aru tai pra koise koa ase conclusion te etu kobole pari ase na ase ki Nagaland te governance tu le nai ena ase. Nagaland te etu government pra kam kura laga, development laga, etu khan laga eku governance tu le nai ena ase. Etu tu le khali Kohima aru Dimapur te hi ase ena koise koa ase. Tai pra koa ase etu tu le etu political nimite nahole political party hoa karne muk mitha kurina koa la nahoi, hoile bi reality hosa tu le etu ase eneka tai pra koise koa ase. Tai pra koa ase 34 days te thing pra ena birai na ja time te tahan etu bosti bosti te kotha kurina ja time te kunba tu le bishi mon dukh la, mon bikha laga, sorom hoa laga bi etu nishina politician khan pra misha kurina, promise kurina kam nakuri dia la etu khan bi hunibole parise ena ase. Aru Tobu te bi tahan laga MLAs khan pra eneka sub division tu le district upgrade kuri dibo na promise kuri na etu bi etia na fulfill kuri dia nai eneka koi ase. Tai pra koa ase ki tahan pra tu le Mokokchung tu le etu alag districts khan compare kora time te tu le bhal hobo la eneka bhabi kena jaise ena ase. Hoile bi tahan etu Mangkolemba ADC sub division phale tahan thing pra eneka ja tu le road laga conditions khan sa tu le etu most backward region in Nagaland nishina dikhibole parise na ase. Aru kuntu etia Foothill Road laga kotha koa ase, utu tu le jungle hi ase na koa ase. Khali etu tate hatti khan etu khuri kuntu hatti pra eneka khichi thake, etu nimite hi ase eneka tahan pra koa ase. Aru tate senior member ekjon pra bi koise ena koa ase ki etu Dimapur Kohima alag tu le bhal ase, alag rural areas khan te bosti side phale tu le roads tu le miserable ena ase, kobole muk pra hi kobole napare laga rasta tu bia ase ena ase, pani nai ena ase. Aru Tamlu aru Wakching te tu le schools ase ena ase, hoile bi teachers nai ena ase, aru dispensaries khan ase ena ase, kuntu dawai dia laga bosti phale eneka choto choto banai thake hospitals khan nishina utu tu ase, hoile bi medical laga staff tu nai ena ase, aru road laga projects khan tu ase, hoile bi khotom hua nai ena ase, aru manu khan tu hoile ek din te 100 laga hajira bi eneka kam kuri ase eneka koi ase. Aru ekta bosti te tu hoile Wakching te koa ase tahan pra, tate church, bosti laga church pra tu hoile tahan ke host kuribole nimite, tahan ke receive kuribole nimite 1000 laga pani bi kinise eneka tahan pra koa ase. Etu piche te PHED khan pra tu hoile jaldi etu laga action te ahise eneka koa ase. Hoile bi tahan pra koa ase, kile point out kura piche te etu bia ase koa piche te kuri ase. Nijor laga kam bia kote ki ase etu tu kuribo lagi ase eneka koa ase. Tahan pra koa ase ki moikhan pra etia politicians khan nahole moikhan la leaders khan elect kuria laga tu hoile etu nishina hi hoise koile ketia bi system tu hoile change nahobo koa ase. Moikhan pra leaders khan ke elect kura laga system change nakuria tak moikhan la system change nahobo ena ase. Etu hoile hosa tu etu hi ase ena ase. Aru sobse hosa tu ki ase aru etu wajah tu ki ase koile moikhan pra nijor la vote tu bikai khai. Etu karne etu laga wajah tu sobse dangor ase ena ase. Tahan koa ase politicians elect nakuribi hoile bi leaders elect kuribi kun pra nijor manu ke morom ase ena ase. Hoile bi yate koa nishina development laga tu hoile obviously government laga hat te bi 50% tu ase. Hoile bi election laga te kotha te aise koile moikhan public laga hat te bi 50% ase. Moikhan pra vote tu bikai khai, piche te moikhan kiman hala kurile bi moikhan eku kuribo napare. Etu karne moikhan sob manu yate pra dimag khulibole bishi zarurat ase. Etia tu hoile bishi sal hoi jaise. 20, 30 years najani kena ahile bi, 40, 50 years najani kena ahile bi, at least etia ekla bi moikhan suku khulile, dimag khulile tu moikhan bishi bhal hobo. Nahole eneka hi moikhan laga generation bi moikhan tu development laga hi eneka charcha kuri kena moikhan Nagaland tu age jabole ase. Etia election punji ase, etu karne sob manu dimag te rakhibi, ketia bi apna vote bikai na nakhabi. Etu tu hoile etia kobole bi mon thake nai, hoile bi ene wala ase, kile mane koile bi hijab thakibole nahoi aru manibole bi nahoi. Etu alag tarika para kuribo lage moikhan Nagaland te tu. Moi Nagaland aha piche te apna ke moi share kuribo ki kuribole ase. Moikhan Nagaland la government khan bi 35 Indian Administrative Service, IAS officers kuntu koi, utu khan tu le short ase na ase. India pura de 1515 pra short ase koise, moi apni ke etu la opor de etu koise aru nakobo hoile bi moikhan Nagaland de 35 pra short ase na ase. 94 IAS laga officers tu le moikhan Nagaland under de ahi ase, ko ase Nagaland cadre de, to 59 tu le already ase na ase, aru etu bacha la tu etu short ase na ase. Moikhan Nagaland pra health aru education de poisa phela laga tu le alag North Eastern aru Himalayan states khan pra sobse kamti ase na ase. Moikhan Nagaland pra 2015-16 aru 2019-2020 de, etu 2015-16 de 5% aru 2019-20 de 5.20% hi phelai kena ase na ase. Health laga de koa ase. Hospitals la nishina public laga, gao nahoile public laga etu health bhalai nimite dawai khan kisim kisim kobi public laga related etu health laga sector de koa ase. Etu khan de poisa kamti phela laga tu le koi ase. Alag khan tu le moikhan pra bishi ase na ase. Aru etu nishina education de jaile bi 14.79% ase na ase. Aru etu 12.92% respectively. 2015-16 de tu le 14.79 aru 2019-2020 de tu le 12.92% phelai kena ase na ase. Etu bi alag North Eastern aru Himalayan states pra kamti ase na ase. To yate pra moikhan janibole pa ase, moikhan Nagaland tu le health sector de bi bishi poisa kamti phela ase, alag pra aru education de bi kamti phela ase. Etu karne moikhan etu khan laga de tu le agye na jala tu moikhan janibo pari ase. Tikhir Tribal Council tu le jagali formally Eastern Nagaland People's Organization de etu affiliate kurishe eneka koi ase. Dimapur District Auto Rickshaw laga Drivers Union khan pra bi koa ase ki, tahan pra tu le auto drivers khan license nathaki kena, nahoile etu uniforms khan nathaki kena, eneka jola khan tu le strictly check kuribole ase eneka koa ase. Hoile bi tahan pra public khan lote bi appeal kuri ase, etu nishina uniform nathaki kena, nahoile etu nishina I card nabukhi kena bera laga auto drivers khan logote najabi na ase, nahoile tahan la gari te nabohibi na ase, etu khan sai kena bohibi na ase. Kile mane, kale porsu ki ki problem hua time te bi tahan trace kuribole napare koi. Bag khan ki khan bi harai kena tahan logote ahile bi, tahan logote affiliate nakura khan tu le tahan aro bisari dibo napare. Alag osor laga states khan te pra bi ahi kena jola laga manu bi ase na ase. Etu karne tahan pra eneka koa ase. Jagali sale de din de North Eastern Electric Power Corporation Hydro Power Plant Assam de etu high speed water pipeline tu le etu bishi speed pra aha laga pani laga pipeline tu le phuti kena tinjon manu murishe eneka koa ase. Aru kali yate Andhra Pradesh te ekta bus tu le giri kena atjon manu murishe aru 40 manu jakham paishe eneka koa ase. Aru Punjab laga police pra tu le 80,000 liters of raw materials kunu tu le illicit liquor mix kura laga duplicate laga nisha pani banabole ania la ase, ena la tu le 80,000 liters nishina seize kurishe na ase. Aru duijon Afghan Airlines laga officials pra tu le jagali Saturday din de koa ase ki etu Taliban khan pra tu le bishi maiki khan tu tahan logote etu flight te ja time te bi tahan logote etu male guardian etu mota manu kokai bhai eneka khandan manu naimele khan tu le etu flight te jabole dia nai ena ase. Ekjon alua jabole nimite kun nijor la khandan luina berabo? Ekjon jabole bi poisa pra napare etu flight ticket tu. To tai logote ena duijon luina jabi, nahole mota luina berabi, khandan manu luina berabi, etu kun paribo etu? Hoile bi etu Taliban khan ekdam nawa laga kuri ase, aro maiki khan logote eman dukh di ase, school bon kuri di ase, aro etu nishina bahar te berabole bi mota tahan la khandan manu nahole mota luina berabi ena koa ase. Aro alag tu thik ase etu ekta jaga te hoile bi flight te bi luina bohibi koa tu kun bacha pra etu poisa tu misha mishi phelai kena etu lui kena berabo? Hoile bi tahan tu ena kuri ase ena koa ase. Ukrainian laga President Volodymyr Zelensky pra jagali sham te ekta video banai ase, hoile bi tate tu hoile tai irritated hua la tu le manu pra dikhibole pari ase, aro koa nishina tai etia tu le bishi dikdar bi pai ase, aro tai etia NATO aro Western countries khan logote eman request kura la bawajud bi tai khan la kotha namani dia karne, aro tahan tu etia Russia pra dabai dabai na aha karne irritate bi hua la tu dikhibo pari ase. Tai pra koa ase ki etu NATO aro etu Western countries khan laga stock te eman etu bunduk guli rakhe la tu le olop ekla bi tahan ke dibi koa ase. Tai pra koa ase ki tahan etia tu le etu alag alag countries khan pra tahan logote choto moto etu bunduk guli khan tu le dibole promise bi kurishe aro dia bi dia ase na ase. Hoile bi tahan tu le tank khan nishina, plane khan nishina aro anti ship system khan lagi ase na ase. Kile mane Russia laga te etu ase na ase. Tahan pra koa ase ki etu tu le kali tahan Ukraine laga freedom nimite hi nahoi, hoile pura Europe nimite fight kuri ase na ase. Etu karne tahan ke modot dibi na ase. Tai pra koa ase NATO logote bishi bi mangya nahoi na ase. Kali NATO laga te thake laga kali 1% aircraft aro 1% tanks khan etu khan ekla bi dibi, etu pra aro bishi namangibo, etu ekla bi moikhan ke dibi eneka tai pra mangi ase. Aro Ukraine pra tu le NFT collection Museum of War koina ekta khulishe na ase. NFT tu le koa nishina online te pra pictures khan nishina, video clip khan nishina, etu khan nishina bika baji wala ase. Etu NFT tu apni pra kinishe koile apni online te, internet te apni ownership kure. Kotha kotha ekta picture tu le online te dunia pura te thakibo pare. Utu laga apni malik eneka laga ke koa ase. Etu tu non fungible token tu etu ke koi, ekta picture na hoile video clip ki bi hobo pare ase, hoile bi apni pra utu laga ownership loi, etu laga koa ase. Japan laga Prime Minister Fumio Kishida pra tu le koa ase ki etu Russia pra Ukraine laga against te nuclear weapons use kuribole thakia laga tu le etu laga chances tu aro bishi bishi hi hoi kena jai ase eneka koi ase. Russian laga sipai khan pra tu le jakali Saturday din te 300 nishina tahan laga sipai khan tu le Japan pra claim kuria laga island ekta te pra military drills tu le luishe na ase. Etu military laga exercise eneka training nishina practice kurisa nishina etu nishina luishe eneka koi ase. Aji laga khobor ena thaishe, moi next episode te log kuribo. Till then, stay strong, stay safe, pray for the world. Kong nale.